Ya bo̱o̱t kɛ mal ji̱ Kuɔth. Banɛ Kuääran Kuoth la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɔn ka̱m min gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi kɔn rum kɛ jɛ kɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ŋi̱i̱cä la kɔn a thop kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ kɔn bo̱th rɛy ŋi̱i̱c kädan ɛmɛ kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ. Ce̱tkɛ ni̱n tin kɔ̱kiɛn. Min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ walɛ nɛmɛ. Kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ruac kɔn kɛ maar mi dee jek kɛ lat. Kɛ mi dee raan a lat. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛn kɔn wä kɛn ɛmɛ, la̱rä yɛn diaal tɛ̈th lɔaac yɛn ni tin te gua̱nh diaal ti go̱o̱l, kiɛ rul ti go̱o̱l, wi̱i̱ni ti go̱o̱l, rɛkni ti go̱o̱l. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ matdan kärɔ̱, kɛ mɛ ba ŋi̱i̱c kɔnɛ kä cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk. Ɛn bi Kuäär kɔn bo̱th kɛ Yecu kädɛ min gɔaa. Ku bikɛ cop lɔɔcdan. Kä bɛ bo̱th kɛ latdiɛn. Laŋnɛ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak. Kuoth in thuɔ̱k in tik. Bɛ nɛ i̱ loc tɛth mi di̱i̱t kɛ kui̱ nhökädu min di̱i̱t. In ci nyuɔ̱th ɣɔw kɛɛliw ɛ ciɛ kɔn kärɔ̱. Bɛ kua̱r ram min kɛnɛ go̱ri bɛ min ci rialikä mɛk. Kɛ ɣöö bɛ kula duundɛ. Ɛn ni Kuäär bo̱th nɛy ri ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Kɛ mat ci mat wi̱cda ma kɛɛl. Jaŋ ni Yecu kädu min gɔaa. Kä ben rɛyda kɛnɛ cär kɔk kɛ ɣöö bɛ kɛ rialikä. Bi riet ti cuɔ̱ŋ thi̱n, kä bikɛ lät thi̱n. Kɛ ɣöö bakɛ kɛ lat mi ca nɛy thiec ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä mɔ ŋɛ̈th nɛy ɛmɔ. Ɛn i̱ bo̱th nɛy Kuoth cak kä bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Teni kɛɛl kɛ nɛy ku diaal, banɛ diaal tɔ bikɛ liɛŋ thi̱n tɔ. Mɛ ram ɛ bi wä thiam ni jɛ piny ɔ. Mɔ kɛn ben kä la̱a̱ny ɔ. Ya biɛ kam ŋäc mi rɔ̱ŋ kɛ Yecu kädu min gɔaa. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya, min banɛ lat kɛ kui̱ ŋa̱t kɛnɛ mɛ. Ci kɔn ŋi̱i̱c ti ci wä ci kɔn kɛ ŋa̱c. Pan a ruac gukä nhök ɣä Kuɔth. Ɛn walɛ ni mɛ ruac kɔn kɛ min dee kɔn jek maar kɛ Kuoth. Dee thiecdan kɛ rɔ ku la ɣöö ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ dee kɔn ɛ lat kɛ ɣöö bi kɔn maar kɛ jɛ kiɛ kɛ kui̱ maarä. Thiec ɛmɔ thiec rɔ kɛ jɛ. Kä bä rɔ thiec kɛ jɛ. Kä ɛn raan bɛ rɔɔdɛ thiec kɛ nɔmɔ. Ɛn maarä mɛ ci Kuoth cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat kä ŋi̱i̱c i̱ canɛ tok. Kɛ ti gɔw ti ci loc kɔn tɛɛth kɛ kɛ. Mɛni ɛn ɛ walɛ nɛmɛ bä. Ŋot bi loc kɔn tɛɛth kɛ jɛ. Ku mi gɔaa. Mi ca raan ciöl duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee ɣer kɛn ɛnɛn. But mi ca lar min ciöl jɛ. Kä ci lɔcdɛ te thi̱n. Dɔ̱ŋ dee cu lar ɛn ta̱a̱k mi bä la̱t. A cien bi wä kɛn ɔ ci ciöl ɛmɔ. Bä la̱t ni duundä min nhɔk lɔcdɛ jɛ. So ɛn wanɛ mɛ kä Matthew ciök 22. Ruacɛ kɛ kui̱ mi̱thni ti ca rialikä kɛ kui̱ kuën gat kä kua̱r. Cɛ nɛy diaal tin ŋäcɛ cɛ kɛ cɔl. Ku dee kɛ ben gua̱a̱th mi̱thni kuën tin cɛ rialikä. Cɛ kɛ la lär kɛ nhiam. Ɛn ci ŋuak ku thuɔk kɛ län mɛ. Cɛ la̱r ti ku jak. Ku ba ni ti ca cɔl wala lär ku bikɛ ben guam mithni. Ci ni diaal tɔ cikɛ wee. Ni tin ca rialikä. Ku dee kɛn ben guam mithni kuin. Ɛ jɛn dee kɔn liŋɔ kä jɛn Matthew ciök 22, bɛth 1 wä ni kä 14. Ɛn ɛ ca lat ɛ wanɛ mɛ kɛɛliw. Mëë ci naath wä ɣer. Kɛn kuäär rɔɔdɛ pal piny. Cɛ la̱a̱t kɛ jiök i̱ wiaa ɛn ram mi bia jiök i̱ wi̱i̱ car. La̱r ɛ la̱r. A jɛ bä guam mithni kun. Ya dee ŋäc dee min go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋäc kɛnɛ mɛ. Ɛn ɛ kuën kua̱r ɛmɛ. Ɛ tuɔmɛ jɛ kä ŋuan. Kiɛ lot nuŋ kɛ jɛ. Kä kɛn i̱ ti cual kɛ ti. Ti ci ɣer ti. Kɛ naath ti ci te ŋäc kɛ ciöt in nhiam i̱ ca cɔɔl kɛ ku kɛ lo̱k ni ɣöö bikɛ wä gua̱a̱m mi tin ca rialikä kɛ kui̱diɛn. Ya kɛn diaal ca lit teth ni Kuoth. Cɛ wä nhɔk kɛ liw. Kä ci nɛy diaal bä nɛy ti ŋuan bä ci kɛn ɛ loc ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat. Kɛn ɛ ci Kuoth rialikä mɔ. Duŋdɛ ɣöö ciöt in ca cɔl kɔn ɛ Kuoth. Ca wä mat kɛ luthin. Ŋut luth lueek ni Kuoth. Mat jɛ thi̱n ala ŋun nhök kä Kuoth. Tin cɛ rialikä. Kɛn ŋut ti ba nhök diɛ nɛn kä ji̱ Kuoth tin ci ŋa̱th. Kɛ nhök kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi ci kɔn naath tin kɔ̱kiɛn nhɔk. Nhɔk kɔn rɔ. Lut ni ɣöö ci ji̱th jɛ lar bä. Thɛŋkɛ kɛn ji̱ wa bä ɛ jɛ lat ilɛt kɛ kɛ. Ci kɔn bi nhɔk ni nɛy tin nhɔk kɔn kɛ. Kiɛ nhɔk kɔn. Bi kɔn nɛy diaal nhɔk. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m nhök ɛmɛ. Ɛn ɣöö mi bi kɔn wä naŋ. Jakä cop nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn nhökdɛ min canɛ ŋa̱c. Min ca lat wanɛ mɔ kɛɛliw ci nɛy tɔ ɣer. Ci kɛn ben lo̱k gua̱a̱m min kun ruath dɛɛl. Ɛn nhök ɛmɛ, kiɛ maar go̱o̱r Kuoth ɛmɛ, ɛn ɣöö bɛ te maar kɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ji̱ dueeri. Cɛ rialikä ɣöö mi bɛ rialikä, mi ba rialikä kɛ tɛ̈th lɔaac, ɛn maar ɛmɔ, kä bɛ rɔ thiäŋ kä ɣöö bi raan ɛ car ɛ jɛn. Bi lar ɛ ji̱n ɣöö ciɛ nhɔk, kɛnɛ ɣöö ciɛ lo̱k. Ca kɔn cul rɛy min kun yiëë kä ruath dɛɛl Kuɔth. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä dɔ̱ŋ tëë nɛy ti cieŋ bä, cieŋ kɔn bä kɔn nɛy ni ji̱ ŋäth kä bä, dɔ̱ŋ cieŋ kɔn bä, ci tha̱a̱ŋ kɔn ŋäth ni min ci Kuoth rialikä i̱ ba guɔ̱ɔ̱r rɛy cieŋ kä mɛ cɛ kɔn col thi̱n ɔ, kiɛ mɛ cɛ kɔn nööŋ maar kä mɛ kɛ jɛ thi̱n. Jɛn kual lar ɔ, ɛ mi tek mi ba la̱t thi̱n ɛn maar ɛmɛ. Ɛn in ba kulɛ la̱t in go̱o̱r Kuoth ɛ ŋu mɔ dee kɔn luäŋ kɛ mi lät kɔn ɛmɔ. Kiɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn ɛ la̱t. Mi kuɛn kɔn Matthew cio̱kä 22 bɛth 37 a wä kä 39. Min cɛ la̱r kɔn bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö bi tɔ diaal tɔ bikɛ wä lɔcdan. Cɛ Cɛ lar wanɛ mɛ kä cio̱kä 37. Kä cu Yecu jɛ loc i̱, ji̱n bi Kuäär ni Kuothdu nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tiɛɛcdu kɛɛliw, kɛnɛ ca̱ru kɛɛliw. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋut in di̱t ni jɛn, ɛ jɛn in nhiamdiɛn. Kä tëëkɛ rɛwdɛ mi ce̱tkɛ jɛ. Ji̱n bi gua̱n thieekädu nhɔk ce̱tkɛ rɔɔdu. Any condition. Conditional relationship. Maar mi tek mi bi raan ɛ la̱t. Ɛ jɛn bi kulɛ la̱t ɔ. Ɛ jɛn bi kulɛ a maar ɔ. Thop ran kɛ rɔ Kuoth kɛ tëkdɛ kɛɛliw. Tuɔmɛ jɛ kä lueek Kuɔth da̱ŋ ŋuan. Kɛ kä lueek da̱ŋ ŋuan ti thilɛ mi jiääk mi bi lät kä Kuoth mi ci Kuoth nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Kä mi nhɔk gua̱n thieekädu ce̱tkɛ rɔɔdu. Thilɛ mi ba lɛ kɛk kɛ ciötdu kä lueek da̱ŋ bäkɛl. Lot Nuk ɛ jɛn ŋut nhɔkä min ci ŋut diaal ɛ jɛn lät ŋut diaal kɛ jɛ mɔ. Ɛn nhök Kuoth puth kä baaŋ Kuɔth. Bɛ dhil tekɛ mi go̱o̱rɛ bi kɔn a la̱t. Mi canɛ Kuoth nhɔk. A canɛ ŋa̱c kɛ kɔn ji̱ dueeri. Ci ŋut nyuɔth kɔn. Banɛ rɔ ri̱t dueeri. Mi canɛ rɔ ri̱t dueeri banɛ thuk Kuoth gɔw banɛ kɛ nhɔk. Mi canɛ thuk Kuoth gɔw nhɔk. Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Ba kɔn buɔy kɛ ɣöö canɛ ŋa̱th. Bi kɔn cua duɔl Kuɔth mi lät ni min go̱o̱r Kuoth ɛ mi duŋ rööl nhial ɛ cia tuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cäŋ yɔ̱ŋ ciɛytin kɔn a ɣɔ̱ɔ̱n kɔn ŋi̱eet kɔn kɛ bɛc bɛc. Ŋot ci nhökdan ɛmɔ bi met jiɛɛn kä ci Kuoth kɔn bi lo̱k bä kɛ ɣöö ŋu jɛ kɔn bɛc bɛc. Bi thiek ni bi kɛn bɛc bɛc diaal kiɛ ɣɔ̱ɔ̱ni diaal bikɛ thiek ni kɔn kɛ Kuoth. Kä ci bɛc bɛc bä kɛ ɣöö thilɛ Kuoth waŋ kɛ ɣöö dee kɔn luäk thi̱n. Luäk kɛ kɔn kä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni cɛ kɔn bi luäk. A cäŋ thiec kɔn rɔ ŋu ci Kuoth kɔn kulɛ luäk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛ mɔ. Ŋäc kɔn buɔ̱m buɔ̱m tëë ci Yecu kä la̱t kä ŋäc kɔn rik diaal tëë ci tuɔɔk kä ji̱ kɔaarɛ. Ca kɛ näk kɛ näk bɛc bɛc. A tuɔɔk kä gua̱n näth kä mëë nhiam ni Stephen. Mëë nak kɛ nhiam, kä ram kɛl kä ji̱ kɔaar jak Yecu cu ben i̱ James. Ya, thilɛ mercy. Kä gua̱n jiäkni kɛ nɛy tin cɛ rialikä bi kɔn moc kɛ riɛk. Kä ci Kuoth duunda dual. Ɣän i̱ buɔ̱mnɛ ca kɔn ciöl duɔ̱ɔ̱r ɛ Kuoth, kɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn mi̱th kuën ruath daal Kuɔth tin ca rialikä mi̱th yieekä tin bi kɔn piith kɛ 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 kɛn ti nhiamdan ti. Ala thuk Kuɔth ti gɔw. Mi ci kɔn loc kɔn bi lath thi̱n. Kä ŋot ɛ car kɔn rɔ̱t kɔn rɛy Kuɔth. Bi riɛk kɛn ci Kuoth ɛ lar i̱ bi ben. Bi na jek kɛn rialikä. Bi na mam. Bi yiɛk kɛ mam. Mi wek kɔn mam. Canɛ bi lɛ ti kui̱c in go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ dee kɔn wä thi̱n. A ɣäni nɛmɛ a cup lɔcdan Min yiɛn ŋut diaal ɛ nhök. Kä nhök cɛ na yiɛn kɛ ɣöö bi Kuoth na thot thi̱n kɛ buɔ̱m. Thilɛ ram mi thot Kuoth kɛ buɔ̱m bɛ thot kä duundɛ mi nhɔkɛ. But cɛ rɛw cɛ kɛ cat piny. Ɛ ɣöö biɛ dhil nhɔk. Ɛn ci Kuoth a larɛ biɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ biɛ ŋäth kɛnɛ ɣöö biɛ lo̱k ciɛ bi ŋäth. Kɛ kɛn tin banɛ mɛth thi̱n. Tëëkɛ bok mi go̱o̱rä bi kɔn ɛ kuɛn kɛn gua̱a̱th ci kɔn ɛ cop kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni. Kɛ cap in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan bi min kuɛn kä Rom. Cio̱kä 8. Rom cio̱kä 8, bäth 3 kɛnɛ 4. Cɛ lar inɛ. Okay, kanɛ jakä bäth 2. Kɛ ɣöö ci ŋut yieekä tëëkä rɛy Kritho Yecu ɣä lony kä ŋut dui̱rä kɛnɛ lia̱a̱. Min ci ŋut ɛ luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö puɔ̱ny kɔcɛ ci Kuoth ɛ la̱t cɛ duer kuɛth rɛy riɛm. Kɛ jäknidɛ kɛ gatdɛ in kɛl kärɔa. Min ci ben kɛ puɔ̱ny mi ce̱tkɛ puɔ̱ny ran in tekɛ duer. Kɛ ɣöö bɛ duer woc. Bäth 4-diɛn. Kä lät Kuoth mɛmɛ kɛ ɣöö ba gɔɔy ŋutä cuŋä jakä ro̱ŋ rɛydan. Kɔn nɛy tin ci jäl cieŋ rɛy riɛm tin cieŋ rɛy yieekä. Ya, kä thuk Kuɔth ti gɔw tin ca lat kä Yecu Kritho in ci ben ce̱tkɛ kɔn. Kɛn kɛ luɔ̱ny ni kɔk raar kɛ ɣöö ci ŋut tekɛ mi lät kɛnɛ rɛy tɛɛkä ji̱ ŋäthä. Mi thilɛ ŋut ci kɔn jiɛɛdan dee ŋa̱c amäni cɛr kɔn. Amäni ruaacni ti lat kɔn kɛ ci kɔn luɔ̱ɔ̱nikiɛn dee ŋa̱c ci tomɛ kɛ kä ŋu gɔw kɛ kiɛ jiäkɛ. Ruaacni cieŋ kä tëëkä nath. Ca ŋut, ca wee ŋut puɔ̱nydɛ. Bɛ te rɛy nɛɛni ɛn cuɔ̱ŋ ŋutä mi ro̱ŋ bɛ te rɛy nɛɛni diaal tin ci jäl rɛy riɛm tin jäl rɛy yieekä. Nɛy diaal tin jäl rɛy yieekä cikɛ dee mi ja̱r rɛy yieekä ɛ ci ŋut Kuɔth ro̱ŋ rɛydiɛn. Amäni mi ce̱tkɛ nɛmɛ, mɛ ca lar a wanɛ mɛ. Ŋa̱cdɛ jɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛn ci Kuoth a ka̱m kɔn kɛ Kritho. Bi kɔn Kuoth dhil, bi kɔn ŋut Kuɔth dhil nhɔk. Ku nyuth kɛn kɔn. Cär jiäk ni kɔn, cär guäy ni kɔn, laat guäy ni kɔn, kɛnɛ lät guäy ni kɔn. Tin pɛn kɔn i̱ cɛk kɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuoth. Kɛl nɔmɔ. Ya, banɛ ben kä kath jɔakdiɛn mɛ. Min bi thuɔk kɛ kɔn. Kä Hosea. Ci kɔn ruac ci kɔn liŋ kɛ jɔk kɛ gua̱a̱th te jɔk kɛ kiɛ kɛ tuk ŋi̱i̱cni. Ɛn ɣöö cɛ kɔn nhɔk freely. Ni Kuoth kɛ kɔn ɛ free. Ya, kä ciök ɛmɛ, kä ciök ɛ 9 bäth 15. Ɛn in cɛ lɛ bɛ lat. Ce̱t ɛmi, ɛn in cɛ kɔn lar kɛ nhiam, ce̱t ɛmi cɛ päl. Cɛ lar inɛ kä bäth 15. Kɛ ɣöö lät jiäknikiɛn diaal tuɔɔkä kä Gilga. Gilga ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ Israel. An gök kä tekɛ bukɛ raandiɛn. Kä niɛ wä weni cä kɛ tok kɛ lo̱k thi̱n. Kɛ kui̱ lätnikiɛn tin jiäk. Bä kɛ tuɔk raar ciëŋdä. Kä cä bi lɛ ŋot kɛ mi nhɔakä kɛ. Ci bo̱o̱thkiɛn diaal ɛ lo̱k. Mi kɔn wä kɔn kä ti ca lat ɛ Hosea kiɛ Hosea. Kä mi cɛ ben lat ɛ wanɛ mɛ. Ce̱t mi ci puɔ̱th baaŋ Kuoth thil. In ci nyuɔ̱th kɔn kɛ nhiam kɛ nhök di min di̱i̱t. Ɛŋu ci dueer ɔ ma lat Kuoth ɣöö cɛ kɛ lɛ go̱r ɔ? Lot ni ɣöö tin ci Kuoth kɛ guɔ̱k kɔn mi canɛ kɛ päl. A ci kɔn ɛ la̱t ni tin tum ɛ puɔ̱ny kiɛ kä ri̱ŋ. Ci nyin hiee kä thil. Bi Kuoth dhil tekɛ thok mi jakä kä kɔn. Kiɛ mi lar kä kɔn. Ɛ Kuoth. Ciɛ mi ci gök mɛ. Cɛ ruac mɛ lat. Wëë thok Kuɔth ɛn lät ɛ naath cɛ nöŋ naath. Jɛn kul tekɛ riɛt mɛ. Ɛ di pɛl dueer nhɔk ɛ Kuoth. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk Kuɔth ca dee mi luäŋ them. Ɛ nhɔk Kuɔth ca dee luäŋ them bä. Tëëkɛ gua̱a̱th mi la thuk kɛ jɛ, mi la cuŋ kɛ jɛ. Tëëkɛ pek. Pek cɛ ŋuani diaal kukun kɛ ɣöö dee na nööŋ kä jɛ. Mi cɛ dhal. Dee min guicɛ. Dee lat. Ci mi cɛ tuɔɔk kä Noa, kä cɛ tuɔɔk kä Sodom kɛnɛ Gomora. Ɣöö cɛ thil church, cɛ thil gua̱a̱th mi dee Kuoth wä thi̱n. Mi dee luäŋ nɛy tɔ̱ cɛrkiɛn dee kɛ nöŋ rɔ i̱di. Maybe ci jaak wä tekɛ 12 hours kiɛ more than that. Dɔ̱ŋ cikɛ wä tekɛ thaani wärɛw kiɛ thaani ti lany kɛ thaani wärɛw. Kä Sodom. Gua̱a̱th ëë te Lɔt thi̱n. Kɛn kɛ jiäkni riet, kɛn kɛ jiäkni riet dueeri kä kɛ. Cikɛ jiäkni ɣöö ŋot kɛ kɛ mi gɛɛm kɛ kɛ Kuoth. Jona wetdɛ kä Ninɛba. Kɛ ɣöö ca tuɔ̱c ni̱n ti 40 kärɔ̱. Cɛ wä jäl kɛ ni̱n diɔ̱k. Ci nɛy diaal tëë te kä Ninɛba rɔ ri̱t, ca kɛ pen math pi̱i̱ni kiɛ mi̱eth ɛmɛ ɣɔ̱k kiɛ ley. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ ŋäc kä ɣöö kɛ ji̱ dueeri bi Kuoth dhɔriɛn däk kɛ kui̱ dueerikiɛn. Ŋot ɛ nhɔk Kuoth kɔn. Do̱ bi gua̱a̱th ben. Mi bi nɛy diaal tin tekɛ bieyni kuën bikɛ dhil tek, bikɛ dhil cuɔth rɛc. A bi kuäär kɛ wä guic kä mi wä te ram kɛl mi nɛɛnɛ mi thil bi kuën bɛ ca̱a̱t kɛ nyi̱t da̱a̱n dhieec ti ca gak raar kä kɛn lip kɛn cɔl nyaal. Ɣän i̱ bok dɔ̱diɛn bi kɔn wä thi̱n ɛ Jeremia. Lat kɛn yɛn kɛl ɔ bä. Duɔ̱p banɛ kuɛn. Jeremia ciök 16. Ciök 16 bäth 5. Min cɛ latdɛ. Kä nɛmɛ ɛ min ci Kuoth Nhial jɛ lar i̱, cu dhɔr mi pär ji̱kɛ kä cu pa̱r, kä cukɛ pa̱r. Kɛ ɣöö cä malä woc rɛy nɛɛni ti̱ti̱ kɛnɛ nhökdä min thil pek kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdä amäni ruacni Kuoth Nhial. Liet gɔ̱kä ni Jeremia. Min ci Kuoth a la̱r ɛ jɛn i̱ cu pär. Cu dhɔr ɛmɛ pa̱r kä cu pär. Cɛ ciaŋ mal kä min te rɛydiɛn ci Kuoth woc. Kä min woc ɛ jɛ kɛ jɛ. Woc ɛ jɛ kɛ min cɛ ŋa̱c kä kɛ. Kɛ min cɛ ŋa̱c kä kɛ. Amäni kɔn bä. Ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱nɛ. Lam ni ji̱ Kuɔth kiɛ ci kɔn ji̱ Kuɔth. Kä ci lät kɔn gua̱c kɛ min go̱o̱r Kuothɛ. Dee kɔn lät kä mɛ ca latdɛ. Nyuɔth kɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ luäk. Muk kɔn kɛ wä nhiam lät kɔn ti gua̱c kɛ min go̱o̱r Kuothɛ. Kɛn Kuoth kɔn lo̱k nhɔkɔ kɔn. Ji̱ Rom ciökä 11 bäth 22 bia ku kuɛn kɛnɛ Jut ciökä 1 bäth 21. Bok in go̱o̱rä bi kɔn kuɛn. Kɛ bokni ti ca bi lath piny ti wanɛ mɛ. Ti piny kä mɛ lat kɔn mɛ. Bok in go̱o̱rä bä kuɛn thi̱n banɛ kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n. Jɔ̱ɔ̱n ciök 14 bäth 22. Banɛ liŋ min ci Kuäär Kuoth ɛ lar. Cɛ wee nɛ, cio̱kä 14 bäth 21. Kä nɛy tin ŋäc ŋuɔ̱tkä ka̱pkɛ kɛ. Kɛ kɛn nɛy ti nhɔak kɛ ɣä. Kɛ kɛn nɛy ti nhɔak kɛ ɣä. Kä bi nɛy ti nhɔak kɛ ɣä nhɔk a gua̱a̱. Duŋni ba nɛy ti nhɔak kɛ ɣä nhɔk a gua̱a̱. Bi ɣän kɛ nhɔk kä bä rɔ nyuɔ̱thkɛ. Ya nɛy diaal tin tekɛ nhök kɛ gat Kuɔth min ci kɔn nööŋ puɔ̱th. Kɛ nɛy ti bi ŋut kɛ käp. Kä mi ca ŋut kɛ dee käp, ɛŋu dee kulɛ nyoth ɔ? Lot ɔ jɛn kam ŋut nikɛ, ɛ jɛn Kuoth nhök dee lɛ nyoth ɔ. Kä ŋut kɛ kɛn ti nyuth kɔn jiɛɛk in bee kɛ jɛ, kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn kä dui̱r. Mi thilɛ ŋut, thilɛ mi dee kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö lät kɔn gɔw kɛ kiɛ jiäkɛ. Go̱o̱r kɔn ka̱n kä Kuoth kiɛ ci kɔn a go̱o̱r. Thilɛ mi dee kɔn a mi ŋa̱c. Ŋäc jiäkä dan. Ŋäc kɔn kɛ ŋut Kuɔth. Ku kɔn lɛ jiɛɛn kä jiääk. Ku kɔn kä gɔɔy in ca rialikä kɛ kui̱dan lɔr kä baaŋ. Ci kɔn bi kɔk. Ŋut ni gua̱a̱thdiɛn, gua̱a̱th ɛ nyuth kɛn kɔn dueth thi̱n, cuŋ ni thi̱n. Ami ci kɔn wok i̱ gɔ̱ɔ̱l kɔn kɛ. Ɛn canɛ wä la̱t bikɛ kɔn jiök i̱ duer. Mi canɛ rieny piny, canɛ loc gua̱a̱th i̱ dan i̱ ti kɔn rɛy lieth thi̱n. Mi canɛ rɔ rit, a canɛ duer kɔn bɛ lat. Ce̱tkɛ min ca lar kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1, bäth 7 wäkä 9. Diɛw jɛ ci Kuoth ɛ tekɛ waŋ lɔaac. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ca nyuɔ̱th kɔn ti la nyuɔ̱thni. Nɛy ti ci kac raar kä Kuoth, kä ci Kuoth kɛ, cikɛ lɛ wä luny jɔk, kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c in gua̱a̱th in wä kɛ thi̱n thil mi ba wä jek. Jɛn min bi tekɛ kɔn bä walɛ. Ɛn ram ni rɔ puɔ̱ny Kuɔth ni kɛ nyuäni tekɛ kɔn. Tiecni Kuoth moc kɔ kɛ buɔ̱m. Mi bakɛ tiam kɛn ti diaal ti. Banɛ kɛ tiam. Jak Yecu ce̱tkɛ kɔn. Kä mëë ca kɛ ka̱m mëë tiam kɛnɛ jiääk ci kɛnɛ tiam kɛ thuɔ̱k. Ɛn ni Kuääran ni Yecu Kritho. Cɛ tok ni tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛ jɛn Kuoth in ca kɔn tëk ni kä te gɔɔy puɔ̱ny kädɛ mëë tekɛ jɛ cɛ ba̱ny ni jɛ piny. Kɛ ɣöö bɛ rɔ bɛ pa̱a̱r kɛ kɔn. Bɛ kɔn kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in bi cop kɛ kɔn kä Kuoth. Cap in ci Kuoth rialikä mi ci raan dee luäŋ kɛ mi ŋäcɛ jɛ. Ɛn bi Kuäär Kuoth. Bi Kuäär Kuoth bɛ kɔn bo̱th, kä bɛ kɔn ka̱m li̱eŋ, kä mɛ canɛ latdɛ, mɛ cɛ ŋi̱i̱c kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ, kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k kä juɔk. Ɛn bi Kuäär te kɛɛl kɛ yɛ, gua̱thnikun diaal, pekni ɣɔaa diaal, tin ci Kuoth kɔn naŋ thi̱n, ɣöö banɛ wä cieŋ thi̱n. Banɛ laŋ. A jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lät nɛ i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Ku ci wäth kɛ mat gua̱th kɛl kɛ kui̱ ruaacniku tin ŋi̱eec kɛ rɔ̱ kɛ kɛ. Kä min ŋi̱i̱c nɛy a yiëëdu min thuɔ̱k, a jɛn ŋi̱i̱c kɔ mɔ rɛy lo̱cnikɔ kɛnɛ cärkɔ kɛ tiɛynikɔ. Ɛ ruaacni ti jɛ kɛ gua̱a̱th rɛy dak kuäär kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ buŋ rɛy ɣɔaa ɛ te lëëk lëëkɛ. A kɔ ŋa̱thkɛ min ci lar kɛ lunydu jɔk. Ɛn ɣöö cɛ thia̱k mi cakɛ bɛc bɛɛc kɛn riɛk diaal ti ce̱tkɛn ti nɛn. Ani Kuäär buɔ̱m nyinku rɛy ɣɔaa gua̱n diaal tin te kɛn thi̱n. Tin diaal tin cuc kɛ kɛ kä diɛɛr kɛ kɛ. Jakni kɛ kɛ thia̱k thia̱a̱k kɛ ɣöö bikɛ jiääk tiam. Luäkɛ rɛy jua̱thnikiɛn amin ti tin diaal tin cuc cɛy-tan kɛ kɛ kɛ. Rep ŋa̱thda kä rep nhökda kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy kä tin diaal tin bä kä kɔ. Puɔth nyiŋ tiɛn ni muc tin ci ka̱m kɔ kä pithkɛ kä lunyni tin ci ji̱ ba̱ny piny jɔk kɛnɛ tin ci kɔc. Jakni kɛ kɛ jiac kɛ rɔ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ bum. Nhiamdu ala lath keriku kä ji̱ gɔaalu ti ŋääthi. Ci nɛy ka̱m liak Kuäär kɛ maara kɛ ji̱ ci rialikä mɛ. Kuoth cak kɛ ɣöö min ci ka̱m kɔ dee kɔ la̱t. Ci la̱t mi bumbum. Ɣöö cakɔ nhɔk. Ɛn maar in ci rialikä kamda kɛ ji̱ kɛ Yecu Kritho. Wuthkɔ kɛ luaŋ yieekädu. Kɛ ɣöö cakɛ mi gɔaa mɛ bi ba̱ny piny. Kɔ cuɔ̱ŋ kɛ thi̱n ɛ bum. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lät nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec ni ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.